Di tengah malam yang sunyi, di desa kecil bernama Lembah Cahaya, terdengar suara aneh yang memecah keheningan. Suara itu datang dari hutan lebat di pinggir desa. Penduduk desa mulai merasakan ketakutan karena suara itu seperti panggilan dari dunia lain. Salah satu pemuda bernama Raka yang selalu penasaran memutuskan untuk menyelidiki. Dengan hanya membawa senter dan keberanian, ia melangkah ke dalam kegelapan. Suara itu semakin jelas, membawanya lebih dalam ke hutan. Setiap langkahnya membuatnya merasa ada sesuatu yang mengawasinya. Akhirnya, Raka tiba di sebuah clearing yang dipenuhi cahaya bulan. Di tengah clearing, ia melihat sebuah batu besar dengan ukiran aneh. Suara itu ternyata berasal dari batu tersebut. Raka mendekat dan menyentuhnya. Seketika, cahaya yang memancar dari batu itu mengelilinginya, dan dia mendengar bisikan, "Kami butuh bantuanmu." Raka terkejut, tetapi ia merasakan tanggung jawab. Dia tahu, petualangan baru saja dimulai. Misi untuk